Phai bai side. Phaidi, phaidi, phaidi takhurok, phaidi, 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 phaidi bukhurok, phaidi, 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 phaidi chwlairok, phaidi, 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 phaidi changkarok, phaidi. Bubagra, bubagra, bubagra kwplai wngkha. Thansano, thansano, thansano kwplai wngkha. Bubagra, bubagra, bubagra kwplai wngkha. Thansano, thansano, thansano kwplai wngkha. O, phaibaidi, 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 phaidi, chwng mwsalaina. Tini kwplai wngmani sal. Tini kwplai wngmani sal. Tini kwplai wngmani sal. Kwbangma rirok bugrano kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejakha, kwbangma netarok bugrano hamya salaikha. Kwbangma rirok bugrano kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejakha, kwbangma netarok bugrano hamya salaikha. O jeswk phano kebengo, jeswk phano sejago, jeswk hamya saphano, abo mungsa choliya. Tini kwplai wngwi phunukha, tini. Do. Bai. Ano sa kainani jaga tongna ble. Taklai 2023 o bubagrani mungwi ano sa kaina ble. Kabono chwng nai. Ono kuno sanya se. Andro so sim kainani. Tamoni bagwi? Chwng yoknani bagwi. Chwng sinijakmani Tiprasa se bubagrani bagwi. Hwnkhe o bubagrano haino hai tei chini Tiprasano, chini Tiprasano. Phiyokna bagwi bo phaijak. Bubagra, bubagra, kwplai wngkha. Thansano, thansano, thansano. Tamkha ang. Thangwi himwi maliya. Aw nangya ble. Abono androso. Bubagrano androso. Abo simi thik khe kailai khe jugo se. Abo simi kaikhe nang. Abono bagwi wana kwrwi. Aphuru nwng tabuk sai tongmani, nini bari kwrwi hwno. Aphuru nwng bari wama se manse nai. Haino ble. Kanriwi bubagrano lamsokha. Sikla siklirok pali thwnglaywi tongthogwi mwsalaikha. O tabuk bono payano, kuphur hwnwi, kwchak hwnwi, bwthai hwnwi bwlai hwnwi, sao phai bai sidi. Tini bo amchai norok wngta hai khe bubagrani kok pirum khaijak. Chwng tini Ramchandra Nagar, Ramchandra Sodar, ar Sidan Kwpra, ar Chandrodon, chwng tini chaita ward narwgwi chwng tini kok pirai tonglaio. Sal bwswk romwi wngta hai khe khai tong? Chwng kok pirmon hwnkhe tini no puila. Chwng to part part khe khakna laikha, tini sini oro to candidate kwrwi phano thaini sar sai paikha. Obono chwng to bwskang 16 tarigo sini election. Obono twi chwng nok nok pilaio. Chwng jotono siwo bubagra no sinibo. Hai hinphano baksa sinibo hinphano a yapirbo thangwi manya. Tamo bagwi hinkhe borok adjust kwrwi nok kaisa borok se kwbangma kok banglaimung tongo. Ba sinilaimungo phelai kaisa tei kaisa bujimung maya obo hai wngo. Hwnkhe chwng obono kha baksa khe chwng thanda bai bujiwi bujogwi chwng pilai tonglaio. Tei kaisa hwnkhe chini tamo jotoni nangkukmani hinkhe 2026 o delimitation vote. Abono twi se chwng ma uansuknai. Chini bubagra to chwng bai tongo no. Chwng aphuru hwnkha khe chini 2026 o denomination burung phuru chini percentage komi thangano. Abono twi se, abo uansuk se, a decision no twi se chwng tabuk nai samung khlai lai, chwng samung bai poito bai khe chwng samung khlai lai, omo hai khe pillai tong lai. Mul naimung tamo? Chini mul naimung khe abono chwng thansa bubagra, chini hano chwng nango, chwng thansa wngnani, chwng kwbangma dophano nugwi tongo tabuk. Jani ja dopha jotono man thangbai kha, chini Tiprasa rok hwnmani chwng ekdom ukologo chini percentage komirwi komirwi wng hayo. Para paro baksa saimano bwrwi chuk bura rok, saimano baksa saimaya tong hwna. Tabuk phano chini vote 2026 o denomination vote tamo bo saimaya tongkho. Chini aphuru percentage komiwi thanai. Chwng o percentage komi kha hwnkhe se chwng kunu phano kwrwi thanai zero. Obono naisigwi se chwng jotoni lama kubuio chwng himna nango. Hambai. Je tini ni kok pirmung hoite ba bubagra ni nok no bubagra school college bubagra hwnwi wngde hai khe slogan tisamani. Lukurokni naimung tamo tabuk swk jora twi? Norok jotono saimano, sara Tiprasa saimano, lukurokni naimung no bubagra no. Bubagra je jagao dophani bagwi phaio, je jagao ha no kiphil nana hwnwi phaio, a jaga chwng Tiprasa jotono thangsa. Tini o jagao Doctor Twisani under o Ramchandra Nagar, nini Ramchandra Sodar, Binam Kwpra, Chandradon, tai Sinam Kwpra, tai South Shibnagar ni under o abo chwng jotono palkhe phaijak. Oro tongo Tripura Motha ni adong song, oro tongo YTF, oro tongo chini TWF, jotono palkhai chwng nogo nogo himwi kami kami himwi tongo. Karon chini o jagani slogan no tabuk thansa no twi nogo nogo bubagra, kami kami bubagra, hapung hatai bubagra, kheto panthar jotono bubagra hwnwi. Hwnkhe jotono khao no bubagra. Abo hai kheno chwng tini pal khai chini thani candidate soyong kwrwi phano, karon candidate to joto jaga thangmaya. Aboni bagwi candidate tini ayungo Kamthing, hwnkhe tei Robiya Sodar, a jaga rok borok khlai tongo. A sini hwnkhe khe chwng yang joto leader no bagwi chwng tini oro Doctor Twisani under o chwng obo hai khe chwng kami kami camping khai tongo. Tini chwng nukha belai khe positive, tamoni bagwi hwnkha khe joto jaga thangmani jotono bubagra hwnwi sao. Tini khoroksa agi bubagra no siniya, thansa no saimanya, bono swng naikha, androso bari totong hwnwi swngmani bo sao, ani thani androso bari kwrwi. Hwnkhe androso tangwi kaya, hwnkhe bo sao bari kwrwi. Hwnkhe tabuk saka takla androso kainai da, hwnwi hwnkha khe bo abo bo saimanya, androso jaga kwrwi hwnwi sao. Hwnkhe jaga tongkhe kaina da hwnwi saphuru khe bo sao, jaga tongkhe obosoi kainai androso hwnwi sao. Hwnkhe tabuk androso kaina hwnwi bo je jaga o jaga kwrwi, tabuk o 2023 bubagra phaima pore khe bo jaga mankha, bo tini simi androso kaisinai. Ei obono tini thansa ni mani, obono kaisa naharmani. Tini ta khe sana muchungo je lukurokno chini candidate chini o jagani ya phano bo tini hamjwk kwtal wngwi ahai khe phaikha. Bo tini nok gati o hapkang kakai som, moso, berama, boro tong, boro twk tong, boro karai tong, boro kathi tong, bo sai manya kho. Abo nini ani tini daitto bono, karon bo hamjwk hwnwi phai phano tini chwng bono chini mannai, 11 mannai na constitution under o chwng bono sajwk hwnwi mankha. Abo hai kheno tini o mannai ni sajwk no chwng tini jotono pal khai chini bukhuk song, chini sikla song, chini bura, chwrai tei jotono pal khai chwng bono khatong khaja khai chini sajwk hwnwi chwng bono yachak laikha. Aboni bagwino jotono pal khai tongthokma bagwi taklai chwng jotono sai androso bari kwrwi phano taklai chwng jaga mankha bubagrani khao. O bubagrani khao chwng taklai androso aswk khe kainai, tei chwng androso joto sara Tripura o no chwng bagwi charwnai. Lama korojak rokno, omtwi hai khe lama kaisa o haina bagwi tamo kwchana muchungo? Iko je siya rok, aborokno chwng tini lama o kaham jaga tubuna bagwi chwng tini camping khai ma tongo. Tamoni bagwi hwnkhe borok hamjak thwi thwi phano borok sai manya bui bai buja khai bujukjagwi tongmani. Tini chwng nukha Radhacharan a jaga o, chini Rachontai o bo chini khogwi sai tongo je Bamfront phaikha hwnkha khe nokni joto sujug subida manai hwnwi agi 25 bosor khai tongphuru tamo khaikha. Tini o jaga chini Burukha lama no nugwi tongo. Asmani lama no swnamjak kha. Tini obo hai khe Robiya Sodar hwnwi phano thani, nini Birgu Das hwnwi phano thani, nini Bina Kapra hwnwi phano thani, nini Buita Kapra hwnwi thani, Loli Bazar hwnwi thani, Burukha thani, lama da swnamjak kha, ta phano lama swnamjak kwrwi kho. Tei school kaham no tongo, school kaham kwrwi kho. Chwng Burukha o nugo, higher secondary school, agi a jaga o 12 fail se, bo se headmaster ni in charge wngwi ma tongo. Hwnkhe bobo hai khe o manwi amchai khe satokjak kha. Tini kaisa no karon satokjakma hwnkha khe chini o leader rok siya, borok bujiya, buini tola tongnai rok. Tabuk borok 125th sanu, 125 amendment constitution no sanu. Agi chwng jephru sawi, chwng sara Tripura no pondo bon dagogwi, lorai khai choba khai tong phuru bo tamo khai tong aphuru khai bini bukhuk chuk. Tabuk khe bo sai mankha chwng develop khaina hwnwi. 25 bosor wngkha khai kaisa chwrai achaiwi bini upojukto swngchar khainani jora wngwi thango. Tini 25 bosor wngkha kaisa generation. O generation no aswk khe dongso khaiwi khirikha, tabuk tai sai tongo 25 bosor pore se bo samung khaina hwnwi. A talak sawi, tatal sawi, chini borok tai puito khailiya. Aboni bagwino je jaga bubagra sao, bui joto phano seat sanwi tongthu, bui MLA wngna muchungthu, bui montri wngna muchungthu, ang abo naiya. Ang tamo nai, ang khe ani hano phirogwi, ani bwsa bwtwino ang phirogwi kwlang thana se muchungo. Aswkno bo sano. Aboni bagwino tabukno sikla rok, tabukno borok Tiprasa rok, agini ahai bubagra kwrwi kha. Agi khe borok tamo sa, আমরা গরিবের সরকার, গরিব থাকলে সরকার থাকবো। Aboni bagwino 25 bosoro chwng kwrwi, kwrwi mang thangkha, gwnang wngwi manliya. Hwnkhe tabuk phai udi BJP, IPFT, borok sorkar gothon khaikha. Khaimani yagulo sakha, sabka sath, sabka bikas, sabka biswas hinwi sao. Tini tamo nukha, sabka sath, sabka biswas, sabka sarbanas wngwi thangkha tini. Sal kisa swkang noni Mandai kendro o tabuk sini MDC sir Runel ni go back, Runal go back, omde haikhe slogan rwmani, raidani mote khe obo hai rwnani moton da? Abo tabuk nwng naidi, jotoni bwkhani. Tabuk to obono rwgwi lukurok amno kha dunukjak, ba kha mithikjak. Tamni bagwi ma hwnkha, saklai sini omde haikhe go back hwnmani emnino chaya hwnwi lukurok obono twi trai trai kok sai tonglaio. Abo to chaya no, hai phano jokhon ta lukurok obo hai khai kha khamjagwi kok sai khirikha, abono to borok chwng ma nakarnai. Borok bo tabuk sai tongo, chwng je samani abo chaliya no, abo khoroksa khoroknwini je kok pirmung bai borok abo hai khaikha, chwng tabuk bo chini joto takhuk tei bukhuk je leader wngwi tongnai Tipra Mothano chwng jotono no hamjago. Aboni bagwi to tini chwng tini je chini candidate Khowai Ramchandra Ghat ni chwng bono tini accept khaiwi chini Tiprasa rok bono hamjagwi chini Mandai ni Tiprasa rok hamjagwi no chwng tini bono narwkha. Abo onek somoyo borokni je bwkha tongmano borok prokash khaina thang tini borok saimaya sini. A bujai sini. Emne khe bumung khe tongma da bini, oro candidate ni bumung tongma da? Abo nadi declare kunu bo khaijakya, tei bubagra bo saimanya. Advance, karon bubagra se joto kusu abono list khainai. Hwnkhe jephuru list khai, aphuru se bubagra bo decision nao. Abono se swkang bubagra bo saimanya, chwng bo saimanya, kebo saimanya. Hambai. Belai hambai.